Aku jangan dengan gua, aku fikir kebang itu kan sama. Kang kepor gitu, ah? Orang dia orang. Orang itu kan ya? Cerero tirok kahai yok mai rong ngai cerero baksa tirok kamaro tunduk kena nanti kena kana blana ka amage nom ni belai kai kaham nom no belai kai kaham khana bagai ni kuma buka nom no hostel ro hojo khata ngai cerero karka nok khata ngai karka se bok akap nora olo tor khangkai nungai labut ora kotor ngai gari payo nathuri sumsumo tamiba rangkuse joko ni jago khayana abrukanya nang omani no paimana rangkuse kari kita mana banengri kisi ri hamia amtir nama paina ma sunai nga amona kaisa lama leka serengai se sakri ro khaye se kaham ini mani ro paimana ya promaka nanti ada tabu kita kosto khaidi kahangga pori di Orang thor khanggai abrukai aram kai tongman nai aram khaikangai bongya bisi huiman dong kai sele mokintu olopos tongman nai tang ko tong nong bisi ngoke ba sele to sele tongu borok kintor khanggai orang kai porphai samung krak ma khainai tabuk je samung norom je krak khainai bolo kai samung norom khai sihi simino bo aram kai ram kondui sai man nai buji kade gaun bagai nomor sawo oridis Res dong bahasa kaham kai mana lain dah. Jadi nami kata kolom nami dia pori di sini. Kalau mahal sebelum tadi udah, mahal tadi udah, baru kaham pori di sini. Nami bagi kolom, dapat kata, macam tu. Jadi kaham pori mana? Kalau nanti ni lagi kaham pori ada bah, dong kai. Dia apa? Nami kaham muskul pori di sini bagi buat kerasa. Jadi kai, nara kaham muskul kau sajina. Pulana hambai sini habubagrano ini sini habubagrani kini asai masal tei thansa de sini bubagrani asai masal no rugai sini bubagra sini maharaja produk kisur manikra debbormana asma rugai sini sini PSC hospital katlamara singwa jaga bo sing saf sutra khailaka tei singwa jaga bo sini patient tongai rona bo sing sucha samung rikha oboni yagulo sing tini sino industriam sayo sini hostel sini student cerai sing borok ni oro phai sing borok bai sing cake ro lalai sini bubagrani birthday no celebrate khai sini student cerai sing borok no kolom khata bakha belega hambai maru sini maharaja no ini sing no tujur mani bagai sino tini thancha ke tanul bagai tini kaisa no ngangai sini bubagran bagai sing tini thanchanggo oboni bagi belai belega hambai sini bubagra nang ayog logi tongdi nini tini asema salno rogai sing nini bagi joto suriu nang kaham keleng tongthong
nino asai masal hanturun thangdong tei nini bising tina sung tiprasra go yok satu sengomo nono sini bisas tongo sini ya patini sing yok sanai hinei aboni bagai tini ang belai khina khatong thoka tini joto sini yudok tei joto sini okra chakra joto palbak sake hansake milai bubag rana tuyoi sing sap sutra haya ka basale nung bin bad no celebrate klaimani bagai belai ka hak tong thoka haisi aboni bagai belai hambai sini maharaj